Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тэриллибитэ уон сылын туолла. 2009 сыллаах алтынньы 21 күнүгэр бырабыыталыстыба председателэ Дмитрий Медведев Максим Аммосов аатынан Саха судаарыстыбаннай университетын федеральнай үөрэх кыһата оҥорор туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Уон сыллаах үлэ ситиһиитин биһиги корреспондеммыт Елизавета Васильева сырдатыаҕа. Ольга Павлова Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институтка фольклор кафедратыгар преподавателинэн үлэлиир. Маны тэҥэ кини директоры иитэр үлэҕэ солбуйар. Ольга икки үлэни тэҥҥэ дьүөрэлээн таһаарыылаахтык айар-тутар. Эдэр преподаватель олоҥхону уонна фольклору дириҥэтэн чинчийэр. Кини номнуо филологическай наука кандидата буола үүммүт. Миэхэ институтум билиини биэрбитэ, олохпор суолбун ыйан биэрбитэ уонна бу билиин холобур үлэнэн да хааччыйар, мин науканан да дьарыктанарбар, манна үлэлии кэлэммин үтүө доҕоттордоммутум, научнай халайааччыламмытым, уһуйааччыламмытым уонна били алтыһар дьонум барда бу университеттан сылдьаллар диэхпин баҕарабын. Онтон Алексей Семенов геология уонна көрдүүр-чинчийэр факультет үһүс кууруһугар туйгуннук үөрэнэр. Кини эмиэ университет киэн туттар ыччаттарыттан биирдэстэрэ. Алексей Сэргэлээххэ үктэниэҕиттэн устудьуоннар идэлээх холбоһуктарыгар үлэлиир. Университет аатын-суолун өссө үрдүк таһымҥа таһаарыыга бэйэтин дьоһун кылаатын киллэрэр. Бу соторутааҕыта Газпромҥа практикаланан кэлбитим Кемерово куоракка. Бастакы курстан кэлиэхпиттэн үөрэхпин олуһун диэн сөбүлээбитим. Миэхэ олох чахчы олох СУФУ киирбиппиттэн олох кэмсимэппин диэххэ сөп. Манна элбэх билиилээх үчүгэй учууталлар, доценнар биитин үөрэтэллэр. Онтон биһиги элбэх билии, көрүү ыламмыт билигин үөрэнэ такайа сылдьабыт. Күн бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет олох бары эйгэтигэр сөп түбэһэр кадрдары бэлэмниир дойду уон үөрэх кыһаларыттан биирдэстэрэ. Манна хайа инженера, геодезист, программист, сибээс уонна телекоммуникация инженера, онтон да атын аныгы кэмҥэ сөп түбэһэр идэлэргэ үөрэтэллэр. Билигин университекка 18 тыһыынчаттан тахса студент үөрэнэр. Кинилэр ортолоругар 300 ыччат тас дойдуттан кэлэн билиини сомсор. Биэс сылынан биһи университет толору исафовой университет курдук көрөн олоробут. Оннук былаан ылылынна. Инньэ гынан ол ориентирдаламмыт таҥа команда кэлэн билигин ол хайысханы үлэлиир кэмҥит. Онтон сүүрбэ уон сылынан Уон сылынан биһи программабытыгар аан дойдуга үчүгэйдик биллэр университет буолуохтаахпыт диэн бэйэбит былааммытын туруора сылдьабыт. Уон сыл иһигэр университекка үөрэх кииннэрин, лаборатория корпустарын арыйдылар, үөрэтии 461 хайысханан барар. Онуоха факультеттар институтка кубулуйан бакалавриат, магистратура, специалитет таһымыгар тахсан киэҥ суолу түстүүллэр. Устудьуоннар тас дойдуга тиийэн университет, республика чиэһин ситиһиилээхтик көмүскүүллэр. Елизавета Васильева, Илья Сармятников, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.